Ndôk nkéñ, Mambai ma ndôk nkéñ i énél biyuha, bañ sombi ni tayap. I énél minsôndô, bitjoga, hikôa malép, kele bitjoga, mabéga, minsôndô, ndôk bisol, sor banga ni so mabuye. Mambai ma ndôk nkéñ i énél ngwei, lingombi ni njok lumbe. Mambai ma ndôk nkéñ i énél bipindi, memel bisu ni memel i yôhne baa. Malép ma ndôk nkéñ kele, lémandong, libanga, likonde, lép nkok, ngwanda, pom lép ni sor. Hikôa i ndôk nkéñ, digla.